Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke siphatha imeko ye-management eqela leKaizer Chiefs malunga ke nekamva labaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs uKhaze kunye noBen Yosef. Uyayicacisa ke phaa uSporting Director weqela leKaizer Chiefs ukubana ke ewe ngoku bahleli phantsi beyimanagement eKaizer Chiefs intloko zebuhlungu, bayaphicotha. Uthi into funeka niyazi into yokubana ke babhizi ngoku, ngoku ningababoniyo babhizi kakhulu, bayaphicotha, bayajonga undonakele, bayajonga iindawo abethakale kuzo, kusesi siphithiphithi nje basakhangela. Kodwa into ebalulekileyo into yokubana funeka beze nesisombululo. Uthi ke nikhumbule into yokubana le team le ithema ukuqala le season yangunumber 1 yake yadonsa ingabethwa, nize nikhumbule into yokubana le team iye yane-performance entle kakhulu phaa kwiCAF. Noba ke ithi yabe iyaphuma kodwa izame kakuhle kakhulu phaa kwiCAF. Yazoqala apha kuMarch ke apha ke apha koFebruary ukusingathi ngoku ikhona amagquthu okubhideka kwiKaizer Chiefs, yaluza iimetshi eziyi-4 zilandelelana. Uthi zizinto ke ezo funeka sijonge kuzo phambi kokubana ke bathathe isigqibo, ngoba iKaizer Chiefs ke ibine-direction ibifuna ubheka kuyo. Ingaba loo direction ayisabheka kuyo na? Ngoba uthi ke kwisizini ezayo kulapho ke bazofuneke befune umntu ozothatha iKaizer Chiefs ayise kule direction bafuna ke ukuyisa kuyo. Bafumane ii-players ezizothatha iKaizer Chiefs ziyise kule direction kumele iKaizer Chiefs ibheka kuyo. Okwangoku basabhidekile, basaqwalasela undonakele, basaphicotha beyimanagement, basakhange into yokubana ke ingaba na kuve konakale kweliphi icala. Ndiqinisekile ke loo mazwi lawo athethwa phaa nguKaizer Junior Motaung, wathetha phaa ke nguRobert Marawa umfana omdala xa ebebuzwa ngokubana ikamva laba baqeqeshi beKaizer Chiefs ke lawuphelela phi. Singene ke kule ntetho yakho ke Kaizer Junior Motaung. Yeke ke into yokubana mfana omdala abalandeli beqela leKaizer Chiefs bebevuya kumnandi ngoba iteam iwina, kodwa indlela iteam ebewina ngayo ibine-questions. Like kunemibuzwanyana ibikhona ebantwini into yokubana ingaba na le team iwina ngoba iwina noba iwina ngoba izibona iwinile. Ukudlala kwiCAF kwa abawini beKaizer Chiefs kwiCAF awunothi uthi ibiperforma kakuhle iKaizer Chiefs phaa Junior Motaung, kange iperform iKaizer Chiefs. Umdlalo weKaizer Chiefs ukwazi uba i-attack wagqibela kunaphi phantsi kwabaqeqeshi babene iKaizer Chiefs ivele nje yafa, kangekwazi umdlalo wayo kangube mhle konke. Suba ngathi ke bebeke bakho lapho benze kakuhle kakhona. Ngoku bebeke bahlala kunumber 1 eligini, iimetshi ezintathu zilandelana phaa zawina ngunaphi iimetshi ezintathu. Engekho umfana omdala ebanika umyalelo, yabanikeza iskimu, bathi mhla batshintsha iskimu sikanaphi kumhla konakala phaa, ngoba unaphi iskimu sakhe sasihamba noduba. Iskimu sikanaphi sirayithi nje kudlala umonyana ku-right back engamtshintshi nomtshintsha futhi. Iskimu sikanaphi sasiqondile, sikana-problem, kukho Cele kulaa midfield, ungekho like sasiqondile iskimu sikanaphi. Mhla kwafika aba baqeqeshi babini batshintsha yonke into eyenziwe ngunaphi kumhla yabayibotyo yanje Kaizer Chiefs. Andifuni ke Kaizer Junior Motaung ubethe ulomuvuthela. Konakele ngoku, feyisana nomonakalo mfana omdala. Vuma ngenhliziyo, vuma noba inhliziyo yakho ayivumi, vuma. Aba baqeqeshi babini bamoshile kwiKaizer Chiefs futhi akho nto ingaba salunga, akho nto bangaba sayilungisa. Noba ungafuna ujonga ukuthi benze kanjani kwiCAF, noGavin Hunt wangena kwiCAF wathi wafika kwifinal ke yena ke yabe iKaizer Chiefs inganamdlalo, ingasayini players, ibhenishiwe, kodwa yayofika kwifinal kodwa namxosha. So aba baqeqeshi uzoba nento ethi baperformile kwiCAF, baperformele egini, kodwa ngoku sebehlile. Kumele kujongwe
no Junior Kaizer, Junior Mutaga mfana omdala iginye noba iyatshisa ngoku aba baqeqesha khonto bayenzele yona eKaizer Chiefs, akhonto bawuze futhi bayenzele yona eKaizer Chiefs. Ivume lonto mfana omdala. Into ebalulekileyo ngoku wena ngokukhangela umuntu ozogqibezela ezi matches zishiyekileyo, abaqeqeshi abo bake baphumle, akuthiwa baxoshwe ngasubacele baphumle ke, bawuseke bawukhangelela enye ke umsebenzi maybe kwisizini ezayo kwezinye team bangafike benze kakuhle pha kuKaizer Chiefs ke noko bohlulakele mfana omdala. Leyo into ifuna oba ke ube uyicikozela ubuzama ukuyijikeleza uyigwegweleza. Ewe siyayazi ba fleke ke uthethe njenge-professional, ungakhupha amagama athile ngoba kaloku ababantu nabo baqashwe nini. Kodwa kubalulekile ke vuma mfana omdala ukuthi bohlulakele, boyisakele iKaizer Chiefs. Funana abanye abantu, funana omnye umuntu ngoku ozokwazi nokubana aqhubeleke neKaizer Chiefs kuphele ezi games. Nize nithi kusizini ezayo ke ngoku nikhangela umqeqeshi ozothi akwazi baqeqeshe iKaizer Chiefs, nikhangela abadlali abazothi ke bakwazi ukudlala iKaizer Chiefs, and nikhangela abadlali abanasekhono nike nime ngopromoter pha kwi-reserve side yenu. Nike niqanele into kubana bakwazi abantu abasebenza pha iplayer bayikhuba bayinyusela ngoba ivuthiwe izifike apha ku-senior team isebenze idlale, ingafiki isazofundiswa kalapha ngoba ngomnye umonakalo wenzekayo lo kupromothwa ii-players emazantsi zibe zingakabikho ready, sifika kwalapha ke sifuna ufundiswa. Akusafundiswa ngokupha ku-senior team, akusekho youngster ku-senior team. Sifuna ii-players velifike ivuthiwe, ivelifike iwubambe umsebenzi idlale kuwine team. Hayi umuntu okuzobana kuthiwa youngster makafakwe amaxesha athile usafundiswa. Akusafundiswa pha. Sifuna ii-players velifike njoko ngoRele Mofokeng efika ku-senior team we-Orlando Pirates, wava wafika evuthiwe kwaku-first game yakhe, wabonakala ubuvuthiwe wasebenza kuba esasebenza namhlanje. Khanithenge ii-players ke pha kusizini ezayo nike nime nge-reserve side yenu, ke nibe niyibeke ecaleni ngoba ayenzele nix iKaizer Chiefs. Abantwana nebapromota pha ezantsi. Ndigqibile nani ke baphulaphula ngake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.